my people, good morning, good afternoon, good evening. Anytime you can see this video or channel, don't forget to subscribe and click that notification bell so that anytime when I upload any video, you'll be first person to watch it. Yeah. This one na breaking news. Mama B dey with this our actor. Una know na Degbueyi. Edo actor Degbueyi. Una know say e dey London now. So Mama B, una know say na London Mama B dey stay. So this actor dem go do show there. So dem go greet them, go appreciate them, you know. So no be only me I wan watch am. Na just breaking news. I want make una join me watch am. Wow, we love you guys. So make una leave comment according to wetin una watch here. Make una leave comment, make una drop like for them. And then if you know say you wan go the place, go and buy your ticket so that you can join them. Put something for pocket too, so that make can make this spread. Thank you guys. I see you all in my next video. Bye bye. Am I going to be here? No, you are not here. On Thursday, yes, so. Tomorrow. Hey guys, we are here. Hey! We are here. We are here. We are here. We are here. Yes. Live and direct. Yes, so. Yes, yes, yes. London. Yes, we are here. Live and direct in London. Easy. Oh, easy. No easy. To fly over job. Jump ni, okay, jump ni, we jump ni, okay, no. Jump ni, we gbegbe. Iye me, we jump, say. Oh, correct. Where my wife? Where my wife? Where I dey take pride? Come here. Come for here. Eh? Now see us. See us. London here we come. Wa dey. Yes, so. Wa dey, wa get boy. We no dey carry last one. On Friday. Let una pocket big o. Ah, wa ga fi wa yo bo nyu wa ge ge. Wa da yi. You understand me? Hey, hey. Eh? Wa mi ene. Eh, all right o. See you.